Hallo a Ghaeilge, tá fáilteoisteach is mise imirní Cnéide lasúrthóir idir Gaelchultúr agus tá achas ar an bheith an seo libh inniu chun Lord faoin chuirsa seo atá agén an Teastas sa Ghaeilge Ghairmiúil. Mar a luime be muid I tafaú an teisiún seo mar sin be rachtan agah amarbí as teamach a teisbegéirí dul siar agus tiú ólais a ail ar aonrad be sé ar ganal YouTube agus ar náid tá go leor den óla seo le fáil ar hiúgréasan gaelchultúr.com chomáid. A chur me túús leis a chur lethir seo atá agam inis mar sin agus giltabog ólas faoi gaelchultúr faoin agriacht seo a chur na chuirsa seo ar fáil. Buníú gaelchultúr in jaabhíle sa chathair. Agus is muine an salathraí is mó cuasaí Gaeilge ar dóin. Agus ó jaabhíle sa héinteag a ra is muine an salathraithe réanithe cuasaí Gaeilge don airnéal phoiblí. Mar sin táneart taithí agin bheith ag cuasaí ar fáil do dhaoine atá ag obair san airnéal phoiblí. Agus seo an fiú chuirsa atá dírithe go speisialta ar dhaoine atá ag obair san airnéal sin. Giltabog ólas generalta faoin Achtanna generalta ar dús seans gur thuúla sibh tracht ar an acht seo Achtanna Oifigiúla agus rinneú lasú ar in fiche héin. So tá achraithe móra tar éis teachtasteach ar ról atá ag an Gaeilge sna hagraíochtaí stáit ó foilsiú an acht seo cúpla bliain ó hin. Agus tá sé gceiste gom cúpla rud a lua an seo, níor bhfuil am dolisteach go rómin sa reachtaíocht seo, ach bhfuil am seo a lua mar léironn sé an táhacht a bhaineann leis an Gaeilge agus an ról lárnach a bheits ag an Gaeilge in agriaachtaí stáit agus san airnéal phoiblí sna blianta atá roing. Mar a eici so a másc na bhórlachas sa reachtaíocht nua seo, tá cosparan go mé fiche faoin géad darcaithe nua sa téirbhís phoiblí agus sa start téirbhís inniúil in Gaeilge faoin bliain fiche trocha. Sin fiche faoin géad de arcaithe nua go mé ardcaidin Gaeilge acu. Chomh lei sin tá sé nóta dhéanamh de seo go lofar sí sprocháta faoine mé gach servicetáit ar fáil as Gaeilge sa Gaeltacht mar sin be cad ag daoine nó be an ceart ag daoine service trí ban na Gaeilge a ail agus iad sa Gaeltacht. Tá hí gach agriacht phoiblí commerceáid a dhéanú trí Gaeilge bíú sé sin ar a chuchan ar a riamhfost agus na main hóisialta chomáid. Tá dhualgas ar cholachtaí phoiblí ábhar margaíochta a chur ar fáil trí ban na Gaeilge fógraíochta dhéanú agus caithí siad formacha iartas a chur ar fáil trí ban na Gaeilge chomáid. Agus logóna caithí siad san a bheith in Gaeilge amháin nó in Gaeilge agus i méarla. Mar sin sna blianta atá roin be achraithe móra ag tarlú in nach agriacht stáit chun le go méisiad ag clí leis an reachtaíocht nua seo. Agus bhí me géirí sin a haisfinn Steve mar léironn sé an táhacht a bhaineann leis an Gaeilge agus an táhacht a bhaineann le forbairt a dhéanú ar na scileanna teanga atá agad chéim. Agus mar dúirt me tá sé gceist agam Lord faoin chuirsa seo go príomha an Teastas sa Ghaeilge Ghairmiúil ach pléithí me cúpla chuirsa eile atá agén chomáid ag dearú an teisiún. Ach an rud atá gceist leis an Teastas sa Ghaeilge Ghairmiúil na cuarsa an freastal agus mar dúirt me tá sé dírithe go saineol ar dhaoine tá gobar san airnéal phoiblí go príomha ach tá aon duine ar gcádáibh service trí ban na Gaeilge a chur ar fáil do chostaméirí nó do chliaint mar hampla. Agus sé an aimimtá an chuirsa seo ná an bhaín a thuirt don ran fartíthe agus na scileanna teanga a thuirt dáibh commerceáid a dhéanú trí Gaeilge i ggóthés na hibre agus a ggóthés sóisialta mar sin bíonn an bhéim ar an dárad an teanga generalta agus an sin teanga hainúil a úsaistear san áit ibre chomáid. Tá sin an aim a bhaineann leis an chuirsa seo. Cúpla píosa ólas eile faoi na ggóil sé a
thairscint agin ag 5 level éagsúla, mar sin is féidir le glan tasaitheoirí tuairt faoi cuasa seo nó daoine a bhfuil ardcaighdeann sa Gaeilge acu chana hain. So tá an cuasa seo ag 5 level éagsúla den Chreat Náisiúnta Cáilíochtaí, nó the National Framework of Qualifications. Ó level a dó suas go dtí level a 6, agus tá sé sin cineal i teacht leis na level atá ar an CEFR, so a hain sin an ceann is ísle na bon level go dtí C a hain agus sin an level is airde atá agin. Maidir leis a cuasa seo is cuasa 17 é agus bíon rang 3 uairichlaigh arsúil gach seachtain ar líne. So bíon na ranganna arsúil ar WebEx gach seachtain le múnteoir agus le go leor rang fartíthe eile. Agus gach bliain dhéanamh dhearma den cuasa seo bíon ceann arsúil san uair agus ceann san airich. Agus an chéad téarma eile den Teastas de Ghaeilge Ghairmiúil nó an TGG mar a thugam Virginia ar, bé sin i tosú ar an 10 lá de bhí van fór. Coupla rud eile faoi, mar a luime bíon ranganna beo arsúil ar líne ar WebEx le múnteoir ach cuasa fóilme chumisc tá an chomáid agus an chéile tal sin an chéile tal blended learning na go mbíonn an ólam sin i tarlú sa seomra ranga leis an múnteoir nó an seomra ranga fearr leis an múnteoir an sin bíon obairháile leanúnach le déanamh ach bíon riamh ólam agus staidir neamhsplach le déanamh tíomh muoi den seomra ranga chomáid agus deantar sin ar hiú riú ólama rangana.com agus be me caint faoi sin níos mó ag an coupla bommate. Ach mar dúirt me tíomh muoi den seomra ranga fearr leis an múnteoir bíon na rudaí eile seo le déanamh agus sin an rud atá i gceist leis an ólam chumisc. Maidir leis an churthaige múnteoireachta a ústimid sa chuasa seo, bunamuid úsáid as churthaige cumarsáideach atá fólamheoir learnach. An rud atá gceist leis an churthaige cumarsáideach na go neanamid sár iireacht teanga atá úsaideach a bhuanú don na ranfartíthe ar fad. Le go méid siad san in an cumarsáid hí a dhéanamh mar a dúirtmuid i ggóthaics na sóisialta agus i ggóthaics na hibre. Agus maidir le bheith fólamheoir lárnach chuirmuid an béim ar ranfartítheacht na bhólamheoirí. Le go méid deis na acusan páirt scríomhach a ghlacu na ranganí chun clachtú a dhéanamh ar teanga atá fólamthe acu. So mar dúirt me an béim ar an ranfartítheacht agus chun sin a éascú bíon go leor obair bheirt agus obair grúpa, riamhaíochtaí róilgacha, cluichí teanga a sa riile a gceist i nach éon rang. Mar a luime hana bíon obairháile nó masúnithe le déanamh mar chuid den chúrsa. Bíon 3 léamhhuiscint le déanamh, 3 hasc scríbhneoireachta agus 3 rial chluist thuiscinne le déanamh le linn an téarma agus an sin béal tríal le déanamh ag dearú an téarma chomáid ach a rís deantar an béal tríal sin le scrúdaitheoirí ar líne. So sin an masúnú a bíon a gceist leis an chúrsa seo, mar sin bíon masúnú leanúnach a gceist agus an sin an bhéal tríal ag an dearú ar fad chomáid agus chuirtear na marcanna sin le chéile chun grad deirí an chúrsa a ail. Maidir leis an masúnú nó maidir leis an obairháile faigheann gach fólamheoir aiseolalas páirsantaithe ar an obair a chuireann siad isteach agus dearhan go sé sin ar cheann na rudaí is luachar a beidir faoin chúrsa seo na an táiseolalas a aon na ranfartíthe ar an obair a chuireann siad chuginn. Tá choras faoi leith a gin maidir leis an obairháile agus na tascanna sin le go méid na fólamheoirí ag fólam ó na botún a dhéanann siad féin. Agus mar dúirt me tá an táiseolalas sin páirsantaithe agus an chimstítheach. Luí me an riú ólam agus an staidir neamhsplach an sin ach getabag níos mó ólais faoi sin
Luí me go bhfuil siú riú ólama a gin an e-learning website dartidal-ranganna.com. Agus do gach level den TGG nó an Teastas a Ghaeilge Ghairmiúil atá a gin, chláirtar na ranfartithe nó fólamóirí chuairsa ranganna.com chomh. Agus an na cuasaí sin fad tá cuidmhór ceachna idir ghríomhacha agus faigheann tú aiseolalas leithreach na ceachnaí sin. Is féidir leis na fólamóirí súil siar a dhéanamh an ábhar a rinneú sna ranganí, agus is féidir leo olbhú don chéad rang eile. Agus táneart cóid fuama an córáite sa riile chun cuidú le daoine sin a dhéanamh, an súil siar agus an tulbhachan sin a dhéanamh. Agus tá sé feici agin ne hana héin go bhfuil cheangal láidir idir rath an ólamóra agus an tam atá caite acu ranganna.com. Mar sin is staidar iontach ranganna.com do gach duine agus mar dúirt mé bíon na torthaí sin le feiceáil aon duine a chaithfinn cuidmhór ama ranganna.com bíon sin le feiceáil sa torú ag dearú na bliana do ghra. Chomáile sin chuirmuid amach nuairchain Achtanna de gach duine an iad a chaneal an ólas maidir leis an méid ama atá caite acu ranganna.com agus maidir leis an oberháile atá curtha acu thuginn agus atá ceartaithe ag ar cearta chóirí. So chuirtar na nuairchain Achtanna sin amach chun sppragu a thuirt don na fólamóirí is dócha agus le chuirigh na go méidir go bhfuil gotabag níos mó ibre dí an teachtan seo nó beidir go bhfuil sásta leis an béid a deanta acu an teachtan áirithe sin. Ach sin ranganna.com agus mar dúirt mé staidir an luachhuir atá an de aon duine atá ag tuairt faoin cuasa seo. Ach earnáil tá bailí eile an chun staidir neamhsplach a dhéanamh agus tá ranganna.com luaite agam ach tá near bailí eile an chun fios a chur de chuid Gaeilge agus mála muid do gach fólamóir Gaeilge agus is féidir a úsáid tíomh muoich den na ranganí beo gach seachlan. Bíú sé sin cearcail córa nó bheith arcar TG cethir i gcéisteach leis an radio na Gaeltachta ríra nó radio na lifa nó na stáisiún eile atá ar fáil, le podcréaltaí nó tuairis.caí nó fiú na main hóisialta tá cuidmhór lechanach ar fáil an sin chun cuidú leat an Gaeilge a chealbhú is dócha agus chun cuidú leat an aistear fólama seo. So mar dúirt mé tá béh bhui le an staidir neamhsplach sa chuasa seo chomh. Agus maidir leis an rud a bheits le déanamh ag an ólamóir a thugann faoin chuasa seo, mar dúirt mé béar chu freastal ranganna beo gach seachtain chuasa de seachtaine atá an. Béar chuút na tascaní a churisteach gach seachtain nó gach cúpla seachtain an obair ranganna.com a dhéanamh agus an súil siar agus an tulbhachan sin a dhéanamh. An Gaeilge úsáid agus is féidir agus a bheith ólach cadtíir go béis le déanamh agus ag dearú a chuasa maidir leis an obair agus a bhéal tríal na rudí sin ar fad. A chomáile sin tugam mu daine tachaíochta agus is féidir don na fólamóirí a thugann faoin chuasa seo linn. Ba bhaid linne go mhaithí gach fólamóir aimimena an chuasa amach agus go mhaithí siad taitniú as fásta. Mar sin chuirmuid neart service tachaíochta ar fáil dólamóirí, bíon forann géalchultúir ag obair le linn na seachtaine ná bíon na múntúirí ar fáil le linn an rang a héin. Tá ranganna.com a gin tugtar leor agus leor an cumsítheach do gach fólamóir ag tús an téarma. Agus mar luain mé fásta an táiseolalas sin an oberháile tá sé sin an luachhuir chomh. Ach má bhíon riachtanis speisialta ag duine arbí is féidir teagháil a dhéanamh linn agus bemuid ansáasta freastal na riachtanis sin agus is féidir níl le déanamh ach teagháil a dhéanamh linn agus bemuid sásta íon riachtanis atá agus a phlé leat rih ré. So mar luain mé tá cuaig
level éagsúla agin ó level a dó suas go dtí level a sé, mar sin mana bhfuil tú cinse céan level atá arnach dite. Tá is féidir coppla rud a dhéanamh nuair a churann tú isteach ar an chúrsa bíonn ar gach fólamheoir survey réú chúrsa a líonú isteach agus chuirtar rint ceistní ort maidir leis an taithí atá agad leis an Ghaeilge a chomáile sin ar líne ar gaelchultar.com tá tríal Ghaeilge ar líne agin. So is féidir leat an tríal Ghaeilge ar líne a dhéanamh inis chun de level héin nó chun de chaidan a bhas. Agus be meán an nasc sin a chur isteach ag dearú an teisiún. Mar sin tá rud an sin chun level nó chaidan an ólamheora a bhas lena cinú go gurfií iad ag an level ceart. Le go mhainfí siad irid tarbh agus sult as na ranganna agus is féidir. Mar sin má tá spéis agad clárú ar an chúrsa seo. Is féidir clárú ar siú gréasáin ar ghailchultar.com. Má héann tú ag ghailchultar.com feici tú go bhfuil áit bhog an seo don airnéil phoiblí an seo agus be ólas an faoi na cuasaí ar fad an sin. nó más míon le tiilú ólas a áil má bíon aon ceist agad is féidir le teagháil a dhéanú le Ellen Curtin banisteoir díalachain agus margaíochta Gaeilchultar chomáid agus be siise sásta aon ceist atá agah a phléin. ó beidir má tá tú a gobar an agriacht agus tá spéise coppla daine tuairt faoi bú loirt le Ellen faoi sin. A chuir dúirt me is féidir le clárú ar ghailchultar.com agus sa ranóg sin don airnéil phoiblí betún an teacht ar an ólas faoi agus ar ólas faoi na level chomáid. Leis céanfa ar cheartú clárú ar an TGG. Mar luair me tá an cuasa seo tá is cailíocht aitheanta iad ar an Chreat Náisiúnta Cáilíochtaí, the NFQ, the National Framework of Qualifications. Mar sin cailíocht aitheanta atá an ag na level éagsúla. Tá sé dírithe ar eilehhaint teanga a chur orthasúd ar bhaid ó seirbhsí trí Ghaeilge a chur ar fáil. Agus tá sé seo an táhachtach mar a dúirt mé tá sé dírithe ar dhaoine a bíonn ag chur seirbhsí ar fáil do chliaint nó do customéirí nó ag déanna cumarsáide le cóglachaithe trí bhean na Gaeilge. Agus tá an béim ar an teanga leithúil agus ar teanga na hibre chomáid. An teanga sin atá úsaideach dit agus tú ag iarraí seirbhísí trí Ghaeilge a chur fáil nó Ghaeilge úsáid san áit ibre. Tá sé an táhachtach mar chuid den Ghaeilge Ghairmiúil ach mar luime ag tús an teisiún chomáid sna blianta atá roin anis agus na blianta atá roin be níos mó deis na fostaíochta an do dhaoine a bhfuil ardchaidan Gaeilge acu. Mar sin is fiú go mór tús a chur le seo anis le go méid tú an na deisina sin a hapú. Bíonn na ranganna idir gríomhach mar idir me hana bíonn an béim ar an ranfartíocht ar an obair grúpa agus bíonn múteoirí ar ard chumas i mbun na ranganna sin ar fad. Tá neart taithí acu ar fad ar na ranganna sin a bhuanú agus ar ranganna a bhuanú ar líne chomáid chun iad dhéanamh an soltúir don na ranfartí agus chun an ranfartíocht sin a sppragadús na ranganna héin. Agus go máile sin deis tá an aithneachar ar dhaoine eile in airnéalacha éagsúla chundacha Gaeilge chhlaachú nó fios nó beidir í ólam den chéadú chomáid. So sin cinneal spléchú ar an Teastas sa Ghaeilge Ghairmiúil agus be me sásta ceisnúir bí atá agah maidir leis an TGG ragart ag an dearú ach tá coppla cursa eile a gin chomáid agus deanhí mé lé an ghasta ar na cuasaí sin ar ogla beidir nachhfuil tú an tuairt fa chusa deisseachne faoi láthair ach go méid spéis agad tús a chur leis an forbert Ghairmiúil sin. Mar sin féid na cuasaí eile atá a gin na bhfuil cursa leach lé a gin maidir le scill na gúchain agus service do customéirí.
Arís cursa leath le eile maidir le hóráidí a thuirt in dhéala concaid den na frásaí is úsadí a bhúnú don na ranfartíthe le go méid siad an níos mó Ghaeilge úsáid mátá óráidí le deanú acu. Tá cursa Gaeilge agin de chóirleoirí tofa, cursa cuaig seachnaí atá a gceist an sin, agus tá gréas an na Gaeilge agin chomáid. Ní cursa é seo ach gréas an atá an arnáil. Tá ólas a rint maidir le hacunaí agus le himachtaí nó a bheits úsáideach de aon duine a bhfuil spéiseachú sa Gaeilge nó atá ag obair in airneall na Gaeilge nó ar bhaith le níos mó Gaeilge úsáid beidir. A bhíonn seminar chréasáin agin gach coppla mí mar chuid de gréas an na Gaeilge agus fidir leat freastal ar na chaintena seo le hí chaintúirí agus bíonn siad ar fáil ar ganel YouTube chomáid. Mar sin mas míon leat clárú dá éon cheann na chuirsaí seo arís is féidir le gáil ag gailcultúr.com agus thuig an ranóg sin an tab sin den airneall phoiblí agus bé ólas an faoi na cuasaí seo ar fad le fáil sa ranóg sin ar gailcultúr.com. Mar sin a bhfuil agamsa mar dúirt mé be me brasáasta ceistena ar bí atá agah a ragart bhí dúir ólas an sin is dócha ach mátá ceist ag aon duine is féidir lá a chur suas nó is féidir iad a scríú sa wach sa chóra más míon libh. Tílim go bhfuil ceist ag nuala an sin inis an nuala seans go mit an tú híon a dhíhhalú an sin an ceist a chur. Tú an sin an tú go nearna tú sin de himpiste an nearna nuala. Sure. Well, bhfuil tú an mé cluistant? Tá mé an tú cluiste is. Céin áit na bhfuil na rangana ar siúl. Bíonn siad ar siúl ar lína an nuala gach seachtain. So ar WebEx, dheoigh tú nasc agus beitún an clicail ar an nasc sin gach seachtain agus freastal ar na rangana. Mar sin is féidir leat iad a dhéanamh san ifig nó sahála nó cibíáid. Agus tá tiilú ólas ar gailcultúr.com maidir leis na hámaní mar dúirt mé an chiad chairma eile den TTG beise ar siúl ag tosú an teachtain dar tús an Oifigiúla a bhí van fór agus bíon na rangna seo ar siúil le linn an lé. So mar dúirt mé suidirlam an nasc a chur isteach Tá goh le go mééis gan an teolas ar fad a eiceil ach mar dúirt menú le bíonn siad ar fad ar siúil ar lína ar WebEx agus an bhéal tríal ag dearú an chuirsa chomáid bíonn si sin ar siúil ar WebEx chomáid mar sin ní bhéh ar taistil ag an na gailcultúr ná aon rud mar sin. Céntaach gur maigad. Gur míle maigad an bhfuil ceist ag aon duine eile. Seans nach bhfuil. Sin go bra mar sin a cháirte mana bhfuil ceist ag aon duine eile mar dúirt mé is féidir libh teacht ar an ísin seán bhfuil an teolas ar fad be sé ar ganel YouTube rih óhád ach an teolas ar fad faoi na cuasaí ar fad a luúme bé sé ar fáil ar gailcultúr.com agus chur mé nasc hiige sin isteach hiag an tastal Gaeilge ar lína an tríal Gaeilge ar lína chur mé sin isteach sa wachsach óra chomáid agus nasc hiag an bhróseir maidir leis an TGG héin agus tá chur síos ar gachrad an sin fásta. Mar sin mana bhfuil aon cheist eile agah gur míle maithúh a chairde as teacht inniu agus tá súil agam go bheiceú muid cuid agah san óir ag tuairt faoin TGG an sin. Gur maithúh a chairde agus amór.